Dadeer di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian daudaun ne'e ami iha área Fomento 2 hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba saida maka daudaun ne'e la'o iha ne'e hafoin governu liuhusi SEATOU no Ministériu Obra Públika halo despeju administrativu iha semana rua liubá. Maluk sira, ami hakarak relata ba ita-boot sira katak daudaun ne'e kompañia Salimagu hala'o hela projetu konstrusaun ba moru protesaun iha área Mota Comoro iha Fomento 2 nian. Tuir informasaun katak projetu konstrusaun moru protesaun iha Mota Comoro iha área Fomento 2 nian ne'e, tuir loloos hala'o ona iha tinan 2024. Maibé tanba komunidade sei okupa hela área Mota Comoro nian, maka projetu ne'e la la'o to'o ohin loron. Maibé maluk sira, ami hakarak informa ba ita-boot sira ka relata ba ita-boot sira katak projetu ne'e oras ne'e daudaun la'o ona tanba hafoin governu halo despeju administrativu. Kompañia hahú ona halo konstrusaun ba moru protesaun hodi proteje komunidade sira iha área Fomento 2 ka iha área ne'ebé daudaun ne'e iha. Tanba ne'e maluk sira, atu hatene kona-ba progresu konstrusaun moru protesaun iha área Fomento 2 nian, ha'u sei halo entrevista ho enjeñeiru kompañia Salimagu, señór João Paulo. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak, ami-nia moru protesaun ne'e ami hahú husi 2024, iha Fevereiru, ami hahú husi ne'ebá mai to'o iha ne'e hetan ona 320 metros. Agora, tuir loloos ami hahú kleur tiha ona tanba komu komunidade ami mós ta'uk protesaun, ami ta'uk tanba moru ne'e hahú tun ba kan ta'uk rai monu. Entaun ami hein sira, komunidade sira sees ona, entaun agora ami hahú ona tun ba. Ne'e, husi parte leten to'o mai iha ne'e kuaze metru 300 resin. Husi hahú fali husi área Fomento 2 nian ba to'o iha ponte kraik ne'e mais ou menus metru hira? Metru 700, 750 meter tan, ba to'o iha ne'ebá. Moru protesaun ne'e ita-boot sira halo ne'e ho ninia, ema dehan nia luan ka ninia mahar ne'e oinsá, nune'e bele halo protesaun bainhira mota tun? Ami garante katak nia, tanba nia lebar ne'e, nia futin de'it hetan tiha ona 5 meter resin. Depois nia lebar husi kraik sa'e to'o leten ne'e 2 meter 50, sa'e to'o leten hetan 80. Sin. Depois ami sei halo trabka rua. Ida primeiru maka hahú ida-ne'e, hetan 6 meter, depois hahú sisa hetan trabka tan ida segundu para to'o estrada ne'e. Nia naruk ne'e metru hira? Nia naruk husi agora, husi rai sa'e mai ne'e hetan 6, dasar sa'e mai ne'e hetan 6 meter 50, hamutuk ho futin. 6 meter. Nia wall ne'e 5 meter 50, futin 1 meter. Nia lebar ne'e 5 meter 10 senti. Husi área Fomento 2 nian ne'e, mais ou menus bainhira maka bele termina projetu ne'e? Ida, pokoknya ami usahakan iha 2025 ne'e remata. Sin. Ne'e bele hotu? Bele hotu. Sé mak servisu ne'e? Iha ne'e, ami-nia mesak ami-nia traballadores. Timoroan, eh? Sin, timoroan, no mós ho ema be estranjeiru, sin. Sira ne'e iha área saida? Área ba duni be konstrusaun ne'e. Projetu karik hatene nia gastus orsamentu ba projetu? Nia gastus orsamentu ne'e, ne'e só sira kantor mak hatene. Ami hala'o de'it. Tanba ami agora projetu ne'e, ami kontinua tun ba ne'e, ami la'o tuir de'it ida ne'ebé ke momentu ne'e, ami hahú husi ne'e tun to'o ponte, ami atu sees husi mota, governu lakohi, estadu lakohi, estadu hakarak dehan tenke tuir nia fatin. Entaun ami atu kontinua, ami sei hein lai komunidade sira, sei asegura tiha komunidade sira, maka ami foin bele kontinua servisu. Entaun tuir loloos hala'o ona? Hala'o ona, sin, sin. Mas durante ne'e ami loos, ami kontinua servisu husi ne'ebá mai nafatin. Ida metru husi leten ne'e hahú husi área ne'ebé? Hahú husi uitoan be pas pertigaan ne'e, husi ne'e tun mai. Tun mai. Sin. To'o ponte ne'e to'o sei liután ba kraik? Lae, ami-nia metru matan ne'ebé ami servisu mak to'o ponte de'it. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña entrevista ho enjeñeiru timoroan husi kompañia Salimagu, João Paulo, relata ba ita-boot sira katak projetu konstrusaun ba moru protesaun ne'e hahú ona iha tinan kotuk, tinan 2024. Maibé tanba komunidade sira ne'ebé okupa hela rai protejidu ka rai ne'ebé risku ba dezastre naturál, hanesan ita hotu akompaña iha fulan Janeiru, iha loron 3 fulan Janeiru tinan 2025 liubá, governu konsege muda sai ka hasai ona sira husi fatin ne'e, nune'e bele fó oportunidade ba kompañia hodi finaliza projetu konstrusaun ba moru protesaun iha área Fomento 2 nian, ne'ebé tuir alvu katak sei termina iha tinan 2025. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.